Samber si Beno lagi. Kalau enggak si Abdel sama si Temon. Oke, siap, Mak. Perintah segera dilaksanakan. Raka, Om Budi ganti baju tempur dulu. Yuk, ikut. Oke. Akhirnya kesampaian juga mimpi lu, Din. Mudah-mudahan aja jodoh. Musibah, Mon. Ya musibah apaan? Gue dikejar pengemis. Musibah dikejar-kejar pengemis. Din, Din. Mon, Mon. Oh, Din. Puasa-puasa bukannya jikir malah ngelamun. Lu ngelamun jorok ya? Batal, Din. Udin bukan kamu jorok, Mak. Tapi Udin lagi mikir cari kerja buat emak, Mbak Fitri sama Raka. Wah, hebat. Itu baru namanya anak emak. Pikirannya jauh ke depan. Emak seneng banget, Din. Tapi sayang, Mak. Sayang kenapa? Nggak ada yang mau nerima kerja Udin. Lu mesti sabar, Din. Emak saban malam berdoa biar Udin cepet dapat kerjaan, ame si Fitri bisa jadian sama Udin. Jadi istri Udin ya, Mak? Iya. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Wah, baru pulang kuliah, Ben. Iya, Budi. Loh, Budi kenapa, Budi? Mukanya kok ngelipet kayak gitu? Iya, dia lagi sedih, nggak dapat kerjaan. Oh, gitu. Budi, Aha, tadi kan Beno pulang kuliah. aha. Mampir ke rumah Om. Beno ditawarin kerjaan, Budi. Ih, kasih si Udin aja. Si Udin. Tapi ada syaratnya, Budi. Apa? Din, lu bisa berenang nggak? Bisa. Yang benar. Iya, bener. Tanya nih, Mak. Iya bisa dong, Ben. Masa nggak bisa sih? Oh. Ini, Din, ngajarin anak berenang, ditungguin sama mamanya, ada 5. Loh, kok ditungguin sama mamanya? Ya kan biasa, Din. Hari gini kan pelatih-pelatih itu kan banyak yang iseng sama anaknya. Makanya dipantengin sama mamanya. Gitu, Din. Oh, jangankan 5 anak. 20 anak. Udin sanggup ngajar. Yang bener, Bude. Iya, bisa dia. Serius lo? Serius? Yakin? Yakin? Ya udah, ngajarin anak buaya dipantengin sama mamanya, mulutnya mangap, Din. Ngeliat kepala lu, Din. Mau nggak, Din? Aduh, aduh, Bude, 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 Bude. Aduh. Baju baru alhamdulillah dipakai di hari raya. Gak punya baju gak apa-apa, masih ada jemuran tetangga. Lah, jemuran tetangganya nongol. Kenapa, Mon? Muka lo kusut banget kayak jemuran tetangga. Ini gara-gara saudara lo tuh si Udin. Kenapa si Udin? Tadi gue lagi ngojek, si Udin lari-lari, lagi diuber-uber pengemis. Untung ada ambulan yang lewat. Loh, emang pengemisnya ada yang sakit? Bukan begitu, Del. Untung gue ada ide begitu dengar sirine. Gue teriakin aja, ada razia, ada razia. Bubar tuh pengemis-pengemisnya. Kalau enggak, si Udin digebukin, motor gue bisa dibakar. Harusnya lo aja yang dibakar, Mon, ya. Jadi menunya ada temon guling. Terus lu kecapin, lu makan. Seneng banget sih lu, Del, kalau ngeliat gue apes. Kambing guling, alhamdulillah, dimakan di hari raya. Gak ada kambing, gak apa-apa, masih ada temon yang gila. Om Odin, Om Odin, Om Odin. Waalaikumsalam. Raka, ada apa? Om Udina ada nggak mana? Ada, tapi lagi sedih tuh. Kok tumben sih datangnya hari Minggu? Kata Mama, Raka manggil Om Udin. Ih, ada angin apa ya si Fitri nyariin si Udin? Tumben amat. Yaudah, yuk, Mak anternya. Ayo. Ada Raka. Raka lagi cari Om Beno ya? Enggak kok. Raka mau nyari Om Udin. Nah, denger kan? Raka nyari Om Udin, bukan Om Beno. Udah sono lu ah. Ganggu aja lu. Ayo, Raka yuk. Kapan nasib gue berubah nih? Kalau gue jadi pejabat tinggi, pasti Mbak Fitri akan dipanggil. Yang terhormat Ibu Udin. Oh, keren banget tuh. Din, ada tamu istimewa nih. Weh, Raka. Ada apa? Enggak loh, Om. Cuma bisnis kecil-kecilan. Bisnis apaan tuh? Hebat banget anak kecil udah tahu-tahuan bisnis. Anak sekarang dah. Beda banget sama anak zaman emak dulu. Kalau anak sekarang makanannya roti ame keju. Kalau anak zaman emak dulu makanannya roti sumbu alias singkong ame ubi. Wah, ya jadinya kayak Udin ini, Mak. Raka, Mama ngomong apa tuh? Tadi sih Mama bilang Om Udin suruh bantu-bantuin ngecat rumah Raka. Kan mau lebaran. Wah, kesempetan tuh Din. Gini buruan sono. Ntar keburu disamber si Beno lagi. Kalau enggak si Abdel sama si Temon. Oke, siap, Mak. Perintah segera dilaksanakan. Raka, Om Udin ganti baju tempur dulu. Yuk, ikut. Oke. Akhirnya kesampaian juga mimpi lu, Din. Mudah-mudahan aja jodoh. Hei, mana lagi mau dicat? No, pojok sono, no. Pojok sono. Kan udah di sono, Din. Ya iya, sono. Pojok, belum ada yang dicat. Apalagi yang mau dicat di sono? Es batu. Batu es. Emang batu es bisa dicat? Ya bisa dong. Lu kan anak kuliah. Pakai logika. Ah, udah, Din. Pusing ngomong sama lo. Gue banyak tugas. Gue mau ngerjain tugas lu di rumah. Udah, gue pulang dulu. Om Udin, Om Udin jatuh ya? Jatuh nih. Makanya kalau naik tangga hati-hati Om, nanti jatuh loh Om. Meledak lagi. Ma, Om Udin habis jatuh Ma. Ma, Ma. Ya, sayang. Om Udin hampir jatuh Ma. Hah? Ini sih bukan hampir jatuh, sayang. Mas Udin udah jatuh. Ma, buru sini. Kenapa? Mas Udin jatuh tuh. Udin siapa nih? Hei, Udin anaknya emak, siapa lagi? Ah, bukan, dia mah jelek. Oh, Udin gua mah cakep. Udin. Puasa-puasa bukannya jikir malah ngelamun. Lu ngelamun jorok ya? Batal, Din. Udin bukan kamu jorok, Mak. Tapi Udin lagi mikir cari kerja buat emak, Mbak Fitri sama Raka. Wah, hebat. Itu baru namanya anak emak. Pikirannya jauh ke depan. Emak seneng banget, Din. Tapi sayang, Mak. Sayang kenapa? Nggak ada yang mau nerima kerja Udin. Lu mesti sabar, Din. Emak saban malam berdoa biar Udin cepet dapat kerjaan, ame si Fitri bisa jadian sama Udin. Jadi istri Udin ya, Mak? Iya. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Wah, baru pulang kuliah, Ben. Iya, Bude. Loh, Udin kenapa, Bude? Mukanya kok ngelipet kayak gitu?